Moin. Moin, moin un hartlich willkamen to'n lüttje Lass man mal weer Handy spelen. Also, Fakt is, dat hier is en Spill för Android un ik glööv, ik weet nich, of iOS ok mit bi is, kann ik aver noch mal sehn. Aver op alle Fälle, dat Spill heet DR. Un wat ik mal dorto seggen mutt, is, so, wo löppt dat hier? Genau, so, ik speel dat hier denn nu op 'n Emulator. Dat kann man dor baven hier ok sehn, Nox Player. Maak ik ut de Grund, wiel man denn ok en vernünftigen Muuszeiger dorbi hett, dat maakt dat Zeigen eenfacher. So, to disse Version, de wat ik hier heff. Ik heff Folgendet maakt. Ik heff mi UpToDate rünnerladen, denn heff ik DR intippt un denn heff ik mi, dat gifft hier, ik weet nich, wo vele verschiedene Versionen. Dat hier is de nüüste Version, de wat UpToDate in den Moment dor hett. Aver ik glööv, dat is sogor nee'er, dat gifft sogor nee'ere. De is ok nich mehr op aktuellste Stand. So, de, wat ik immer geern spelen mag, ut de Grund, wiel man dor recht wiet kamen deit, is irgendwo in de hiede Bereich. Un wenn man en vernünftige Anfangsstory hebben will, also hier, wo dat ok richtig deep gahn deit, irgendwo de hiede Version. Ganz eenfach UpToDate rünnerladen, DR intippen, denn op annere, kann ik dat sogor? Ja, denn op weitere Version gahn, denn laadt dat natürlich, also in den Moment bün ik offline. Dat mutt ik ganz klipp un kloor dorto seggen, wenn ji en öllere Version spelen wüllt, laadt sik de offline rünner. So, nu aver wedder to't Spill. So, dat hier is en Spill, dat, ja. Ach so, Moment. Fortfahren, Profil, Profil, dor. Maken wi mal tweete Profil. So. Also, dat gifft de Schwierigkeitsgrade. Sandkasten, Realität, extrem schwer un online. Online köönt wi bi disse Version nich maken. Na ja. Aver op Sandkasten kummt man even verdammt wiet. Tominnstens bi disse Version. Bi de fröhere Version keem man ok recht wiet, aver bi hiede kummst noch en Stück wieder. Un bi de ganz ne'e is dat so, dor seggst du di ok bloots so: Mutt dat ween? Also, dat hier is en Spill, even, man mutt överleven. So, un nu warrn wi even waken. Ik warr op en leere Straat waken. Ik heff Wehdaag in mien gesamte Körper. Ik mutt opstahn. Ja, denn stah man op, ne? Hooch mit di. Wo bün ik? Wer bün ik? Ik kann mi nich erinnern. Ja, ik warr, segg mal, versöken optostahn, ne? So. Ik heff ganz stekende Koppweh. Ik kenn disse Stadt nich. Se wirkt as utstorven. Ik schall mi mal ümkieken, wa? Also, dat is en, Moment, wo leevt dat jetzt noch? Wo leevt dat denn jetzt noch? So. Ah, hier hebbt wi dat jetzt. So. Also, Fakt is, wi sehn hier nu al, dat is en lüttje Dörp hier, oder en lüttje Stadt. Ik schull hier noch hen na de Garage hen, denn hebbt wi hier Orte. Denn schöölt wi eerstmal dörsöken. Dat hebbt wi hier nu funnen. So. De Nacht brickt, verdammt nochmal, to flott rin. In Düüstern warr ik nix mehr finnen. Ik schull mi en Fackel basteln, wa? Oh, schöölt wi mal maken, wa? Also, wi hebbt Benzin funnen, wi hebbt Holt funnen, wi hebbt Kleverband funnen un wi hebbt denn wat Stoff funnen. So, denn wüllt wi mal kieken. So, nee. So, nu köönt wi ok mal kieken. Dat hier, de is in Stufen opdeelt. Eerste Stufe Överleven heff ik nu al. Hier, de is hier even ganz normal. So, Lichtquelle. Dormit man in Düüstern, ja, beter kieken kann. En Söökgeschwindigkeit von 90 % is dat even. So. Is aver ok nich so besünners swoor. Oh, dat is beter, wa? Mit en Fackel kann man noch in't Düüstern bet wieder kieken. Nu kann man mal bet wieder söken, ne? So. Denn gaht wi wedder op Oort. Denn beenden wi de Söök, ne? Allens nehmen. So. Nahrung finnen. Och, ik bün an Verhungern. Un slapen schall ik ok noch. Ja, Minsch, du. En Huus dor nevenan. Dor schall ik mal noch mal nakieken, wa? Oha. Rotten. Riesige, angriffslustige Rotten. De sünd wohrschienlich dör mien Lärm antrocken worrn, wa? De mutt ik sacht mal eerstmal afwehren. So, wie maken wi dat nu an'n besten? Genau. Eerstmal Rückzug. So. Au. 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 So. Nu gifft dat aver een op Rööv hier. Un de ok. Oh, hauha. Ja, goot. So, un nu? Ganz wichtig, versöökt dat toeerst mit de Axt. Ut en ganz eenfache Grund, mit en Biel finnst du hier flietiger mal. En Flint finnt man nich so gau. So, Saken packen un los. Jo, maken wi. Halt, eerstmal allens insammeln. In de Wald, Holt hacken un, jo, goot denn. Aver weetst wat? Vörher will ik mal hier na de Krater hen. So, dor kieken wi mal. Ah, dor köönt wi Füerstenen finnen. Oh, denn söken wi mal, wa? Twee Stück, veer Stück. Ah, mehr as veer Stück is nich. So. Rin in de Wald, wie de schon seggt hebbt. Holt hacken. So, mien Axt hett nich mehr so schrecklich veel Prozente, aver dorför schull dat doch langen, wa? 25 Stück bruuk ik. So, un nu? Nu schall ik en Füer maken. Streekgas hebbt wi funnen. Un en Hütte ut Ästen boen. Hier bün ik eerstmal seker. Oh, ik kunn jo knapp mehr stahn. Ik mutt en beten wat eten un denn schall ik man versöken, wat to slapen, ne? So, oha, oha. Ja, hier baven süht man unse Gesundheit. Man süht, woveel Hunger wi hebben un ok woveel Dörst wi hebben. Dat hier is unse Energie. Also von dorher müssten wi egens noch gor nich slapen. Aver freren doon wi ok. Wi hebben jo knapp mehr wat an hier. Fackel is ok noch in de Gang. De köönt wi eerstmal entfernen. De, ja. Denn wüllt wi hier, oh ja. Ratte snieden. Jo, schöölt wi mal maken. So. Denn wüllt wi gau mal wat drinken. Dat bruken wi nich mehr. Braden. Ja, kiek mal, Eten weer Water plus 10, aver mi passt dat noch nich so, dat hier Lebensmittelvergiftung hier plus 45, also to 25 %. Un Wurmparasitäre Befall. So, un wenn wi dat braden. Oh, denn kriegen wi ok noch beten Kookkunst. Jo, denn braden wi noch mal wat, wa? So. Dor hebbt wi nu op mal nu noch en wurmparasitäre Befall von 1 % un Levensmiddelvergiftung von 4 %. Dat is ja half so wild. Goot, wi hebben keen Water mehr dor binnen. Is 5 Daag haltbar un dat hier is 3 Daag. So, muffeln wi noch eenmal wat. Ah, ik wuss dat. Ik wuss dat. So. Slapen. Ja, de Grund weer hart. Aver dat Füer hett mi warm holen. Un de Nacht is sünst ganz ruhig ween. Jo, denn. So. Tiet, üm optobreken. Jo, denn schöölt wi mal kieken, wa? Antwoorden op mien Fragen. So. Aha, dor schöölt wi hen. So, üm gau mal to sehn, wo wi sünd. Wo sünd wi överhaupt? De Naams seggen mi egentlich nix. Goot, ik speel dat Spill hier nich to'n eersten Mal, aver hier, üm jo gau mal to zeigen, wi spelen in Russland. In Russland na en Atomkrieg. Atomkrieg un, ja, wat weer dor noch? Irgendwat weer dor noch mehr. Genau, DR heet dat hier, wiel dor even, ja, wat weer dat denn? Irgendwat weer dor. So, eerstmal braden wi dat hier nu noch to Enne. Jo, Haltbarkeit 10. Ja, toll. So. Negen Schuss heff ik noch. Also gor keen Water hier. So, ja, denn schöölt wi mal losdackeln, wa? Genau. Wenn man hier eenfach so in de Wald kieken deit, denn kann man hier ok noch Pilze finnen un Beern un, ja, Tollkirschen un Brennnesseln un Holt. Un natürlich meistens ok Rotten. Wenn wi längere Strecken överbrücken mööt, denn warr ik ok vörspulen. Denn mööt ji sik nix dorbi denken. Ja. Masse Lieken, ja, ja. Vun Kinner un Erwussenen. Bargen vun Skeletten. Ja. Klederfetzen, jo. Ja. Ja, as wenn de all ermordet worrn sünd. Ja, du, nee, nee, nee. He weet je gor nix. Ik mutt hier weg. Hallo? Eerstmal wat söken, Mensch. Wi sünd in en Överlevensspeel. Och. Ja, un dor weer denn ok al so'n Platz. Ach ja, un de Hierden-Dinger, de sünd ok wichtig. Denn dat sünd Speicherpunkte. So, nu will ik aver eerstmal, ik freer hier immer noch de ganze Tiet. So, Sniederie. So. Dat süht goot ut. Dregen. Nadel. Köönt wi immer gebruken. Stoff. Un Lappens. So, wat hebbt wi hier denn noch? Dor hebbt wi wat. Apotheek. Ja, dor schöölt wi op jeden Fall söken. Denn Apotheek is immer goot hier, meenst du. So, also ganz wichtig, immer versöken, irgendwie intakte Hüser to nehmen. Denn, so. Nu is dat hier weer düüster, de Klock is hier nu al 22:20 Uhr. Denn schöölt wi mal Fackel anmaken un denn schöölt wi mal Kraam söken. Rindfleesch. Ja, Rindfleesch, Dosenrindfleesch, Zwieback. Ja. Allens lecker. Wenn wi op Alles nehmen tippen, denn warrt immer dat Swere, ne, 30 Kilo Belastung. Also ik glööv nich, dat dat irgendjemand so ohne Weteres so dregen deit. So, noch en intakte Huus. Söken. So, dor hebben wi noch en intakte Huus, dor hebben wi noch en Krater mit schietige Water, wie dat utsehn deit, so wie dat utsüht. Also ganz wichtig in disse Spill is immer wedder söken, söken, söken. Nagels bruken wi nich, dat hier köönt wi eventuell bruken, dat dor ok. De Papierfetzens, de, uppala. So, wi hebben nu al lang weer Dag. Ganz wichtig, immer wedder utmaken. Süht man hier, bi mi hett dat nu ganze Masse, oh, Rotten. Verstecken. So, fief. Holla, de 11 Stück. Kann ik noch mehr söken? Ah. So. Un denn noch eenmal hier hen. So, un denn wüllt wi Water halen. 24. Ganz wichtig is hier Water. So, nu will ik mal dor hen. Dat süht nämlich so dorna ut, as wenn dor eventuell, ja. Oha. Kann ik de, ah, ja, mi fehlt Warktüüg. So, Benzin afladen. So, un denn will wi mal kieken. Junge, ik schull echt glieks mal wat drinken hier. Dat eiert hier all weer so Richtung Null. Un slapen schull ik denn weer un wat eten un, ach du, wat man hier nu ok weer nich allens maken schall. So, eten. Drinken. So, wat hebben wi hier nu? Oh ja, Zigaretten. So, in de nüüste Version. Dat hier is hier nich de nüüste Version. In de allernüüste Version is dat so, wenn du smöken deist, du kannst dorvon afhängig warrn. In hier de Version is dat nich so. So, Fackeln. Fackeln is to Anfang je nu mal, ja, dat is so, hier wichtiger denn je. So, wi köönt mal kieken. Jo, dorvon kunn ik ok een basteln. En Speer. So, Speer basteln. Wat mi noch so wunnern deit, is, dat hier de Anzeige nich wiedergahn deit. Genau, also hier, man kann hier echt en ganze Masse maken. Hier even mit Eten kaken un dat Ganze, also Quatsch hier, also mit hier Överleven hett man hier noch, denn even, je wieder man kamen deit. Also, ik weet nich, wat allens. Eten kaken, also dor sünd schon schöne, schmackhafte Saken mit bi. Schnitzel, rökerte Speck. Genau, Schnitzel mit Reis. Ja, ja, genau, dat hier is en Riesschnitzel, jo. Aver nix hier, Schnitzel mit Reis. För Koppweh, wat weer dat? Genau. För Koppweh weer immer hier inmaakte Gemüse goot. Un hier, dat is, du hest so naher, ik weet nich, wat all hier, Chemie, och du, hier, du schaffst hier naher allens, ik weet nich, wie all tosamenbasteln. Du kannst ja noch sogor bit to Autos tosamenbasteln. Un denn even ok, wie man sehn deit, dat Spill warrt naher richtig interessant. Un nich blots so'n beten wat, sonnern ordentlich interessant. So. Dat schall nu för de eerste Part mal ween sien. Oder falls ik keen Bock heff, oder hier, falls ik noch Bock heff. Moment, wie weer dat jetzt mit Speichern? Speichert de dat automatisch? Ach nee. Genau. Even an disse hier Punkte hier, dor is Speichern mööglich. Süht man hier ok. Wenn du de Premium-Version hest, denn is dat natürlich ok so, denn hier kannst du överall speichern. So, wo schullen wi hen? Dor hen. Un weetst wat, dat maken wi in de nächste Part. Ik segg mal velen Dank för't Tokieken un denn sehn un hören wi uns bi't nächste Mal. Jo, denn, harr ik hier noch irgendwie wat? Ach ja, slapen wull ik glieks noch. Ja. Slapen un Water kaken. Dat sünd so de nächsten Saken. So. Goot, denn bit to de nächste Part. Eerstmal, moin.